Kabar duka datang dari salah satu komedian Indonesia. Barata Nugraha atau lebih dikenal sebagai Polo anggota Sri Mulat, dikonfirmasi meninggal dunia pada Rabu. Hari ini tanggal 6 Maret tahun 2024 pukul 12.10 waktu Indonesia Barat. Polo mengembuskan napas terakhir di Rumah Sakit Ana Medika Bekasi. Penyebabnya karena penyakit paru-paru yang sudah diidapnya selama beberapa waktu. Sebastian mengatakan bahwa beberapa hari sebelumnya kondisi Polo sudah membaik. Namun pagi tadi sang ayah tiba-tiba batuk dan mengeluarkan bercak darah sehingga langsung dilarikan ke rumah sakit. Lebih lanjut, Sebastian mengatakan bahwa Polo masih berada di rumah sakit. Untuk prosesi pengistirahatan terakhir masih menunggu pihak keluarga berkumpul untuk dirembukan bersama.